ang tininaw ni logi khaino hai khapani ta khuktai bukuk song tini 14 September ishal tamni hinke ani ungpru nugui mano noro Zen Dozar DCB Hapka Kairam Parawo Taku Gokra Biramani Tirpani Mangkati Khurani Omo belane kok ma kotor jeng mia haro Korbu Press Club ni President sini Sarbai kok salaikya salaimini ya gulo kok mane bising tik khanajak Zen Dozar DCB Hapka eba hai tongo jeng nugui mano noro Borom Grang Montri Suklani Facebook page bo post khlaijak hangi tongo Kairam Kamiwo Zen Dozar DCB sini Taku Gokra Biramani Tirpani Mangkati Khurani ঠিক kubui no dini Kairam kami wo odek phai sok paikya tai kisani bisingono o kami eba bini mangkati khurmani je sport eba thayo hapnai Zen Dozar DCB oro kisal lahar haimini bagai boro halui hamna nangko belaino kok khurtai kelai eba sanani kelayo sal kedeng maromai omo hai je sak thari yangi tongmani borom Grang Montri Suklani sak tharmung bini yapni remani eba bo sak tharino tini omo hai Zen Dozar DCB ma hap gana eba hap ka nei jeng khak khlayo ike abuni bisingtei jeng borom Grang Koruk Press Club ni President Sarbai kok slan yalenai mamne tene koinai trek jeng President Sarbai kok slan yalene omoni nati tini miani salo jeng kok salimani bonoro nukna bobai heba tini hingke kubui no Kairam para eba Kairam kami bisi salia kisah thangkan otai Kairam kami bini mangkati kurtani habui mano niji khak khlayo gaboni bising tei jeng President sani khuptei khnai nalainai omono tei sar jengno sengna musungo jeng mia nang bai je to dokso aku laikya eba gadu nalai bini bising tei nengo pongno saka montri se bini push khlai tongmani ba abato tata leba jeng rani man khana hamle ka jeng kubui no ini mamti no gui man kha ok kami oro kasuk ya gaboni tei neng puilano nini bukhak tei omono tei message eba neng tamo nini khawo wanchu Pula sekono hambai Metro TV abniya gulo hambai ang maya pernai chini Menteri Sukla Charan Noatiano tamni bagi hinke chini Koruk Press Club Khumru Press Club ni chaito Mumbai tini sakthar mungnuk jakha kamiam chini lukurok especially Kairam para Srikanta para RBC colony Tuiruma Dalbidal Kaifang ni lukurok ni belai chaito Mumbai tini chini Menteri Sukla Charan Noatia botongi malia saktarka sengmenuka isi sengnuka abuna no hunimanya Koruk Press Club President ngai ang ukokno repeat khlai sarani ang khorsa politician biya and plus dalbidal mobiya ang esa Koruk Press ang chini samutama seng middleman borok Koruk Press Club media mane tamba seng middleman borok kahano sanai hamyono sanai abon kachini fourth pillar ni samu ini uthayo kubikok sanatanga ke Koruk Press Club no initiative nao mangkati kunani bagi ukok piaba bikok sanane kogia Koruk Press Club rok tini chaito mani bai abono tongthangjagai hamjagai khapurui amchani lukurok sungno logere mani ya gulo Montri bo thaini Montri no bo tongai malia bo sak bai thangma ma baklaika aboni bai chungnugo lai thangnai 5 September ni simin 8 September jora Montri Sukla Charani chaito Mumbai boni nahar Mumbai JCB sokpaika teba tabu aje mangkati khurani bagai je 2000 nangmani abo aje lama srumnai 2000 bai abo tabu chunglia tabu chen 2000 nugo nango inoro nugi tongla a chen 2000 nango mangkati khurani bagai so tini 14 September ulama wo chen 2000 hapka JCB excavator hapka ulama wo mangkati khurani bagai JCB no bising tuino जों साइमान चिनाय गुबै सय ना दे
dakok biromini Tripurani mangkatei aro jaga tong eba gerei tong hakaba sung bekreng mannai ini bai to hati barsaya barneya nokha salji noi ni sakalai thangka bahan to kahamani kuno possible liya tabo bekreng manani possible toi tongo bekreng mani mano bekreng tumuno jodi no manliya it means hapangni obono nangpinai haino hai asuk din to bobo asuk din bobor kumai tong death certificate na nang thang sinai tumuno maltung chen genang JCB excavator phaimani ya bulo bai khurui tumuno bori mangkathei manyan kan ke dead body certificate thayabo hapangni ke uza kisa haino haite isa kok sanamu jungpiro obo not only Korup Press Club local tei sukla जों बेबन जायते मुंबई actually JCB phayo balaina hammani balaina hambai theko kisa dukhuni ko sate ko kolayo u elakani MDC Sanjibriang shiko phogmani haike kisa mukhang jagi tong haikarin chimin khonawo chini mantri shukla sarole Korup Press Club phaika nai Korup Press Club bai phaiba malaika noroni nangmani roktamo noron tamo jungja roktong bial roktong sungpaika kyaba edisi haboni mungsapano guri ang saimano kyaba u area ni to selected nungle haroksa MDC ngai nung phaiei bahainor kaham hamya kisa suna tongmani Abas tubai manya phano Subana ni kok saya ang subana nanya Korup Press Club rok asuk kamjor buyaku Korup Press Club rok jesik borona phano sung opte hedi tong kan kai Korup Press Club ni haising sung tamsa jora sung hage haising sam mani begrei sung kam haising mano samung tangi tong tamsa jora sung opte hage nangi tong kan kaisa nangi tong ka marong kisa nangi tong ka kodang ma borona subana kene tong no benangnya sensor sayangnya ani kopi ke bui hayui kamiam jadi kairang parani kamiam jadi korang hai cobai tawai tawo samung yoro mala ye bahainor ni besar samuro agoi tongka bablu ro phaisung payo mantri phaisung payo tamni bagai MDC le tangai phaiso paya ba abo aku mau borono sui nei nei ka Korup Press Club by Paimalai Piau kok tala da kogno kumo boro MDC ru sinia elakani boro ro elakani MDC Sanjibriang no sinia usudor lajima sinsa abo sagado sagake belai kok to dok pani bangi samung tango nang sawni bai samung tang area ni bai samung tango area ni boro nono sinia mane nang hai lajima sinsa boro dunia o kiri ang pilih kok saktardi nini borok rok saba masih ayang ni borok lok fight mani a borok kaso diang saya kar di bang saya nini borok tuitong nini borok hamtong अब कि nini besar tiper deh neng saktar no pulung nai nini mama nini bakina nini mama nini baba ma phati prade jinisa tako kita paham jamun bulungnai kairam parani borok thika mane ani dofa thika nini pokeni rang sanya nini maya senang Korup Press Club rok sai to mane bai tini chendo jar sapayo se tamni bagai Korup Press Club chai to mani elakari borok sai to mani bai samuro nui to nung koroksa ekjon public representative borok ngai nung koroksa kok nini pisone onek borok to ram tham jodu modu nung koroksa deta monti biskang hai tumun kok sayangke nini unglogo ram tham jodu modu ro political issue nai thango so Korup Press Club phayo sung
ang boot basa na bai di phaiba eba koru press club ni borok tinango boot basa nai boot na nai aboni bai di phaiba di prasani chugyano chugrona ni bagi se phai hai deba ke nang to public representative nang bok de kala phai oro jaga o mukhang ja phaya Shanti Bazar sub division ni borok ya jeng koru press club ni borok phai oro jaga sam koi to bahai to kam kri to su bana nango jeng phaya belai khasa ang khoraksa oro ni borok ni ang ge oro phai sam ta oi ang oro ni borok bai su pai je ka ang bakha to khona na khoraksa MBC ni bakha o of the kyan kri je nang public representative le nang saimana nang gabro ma belai lasima sin sab te khobro tei obono hai finishing dinai dewa belai khara hambai u kairam parani lukurok paifani lukurok obo koru press club ni chai to mungya obo specially paifani lukurok ni chai to mungbai ni u chen 2000 phayo tei mang ti jana ni bagi chai to jalo u am chai lukurok tu no chai to yang chai te koru press club ni chai to mung ni ang saya u am chai lukurok chai to yang te ini mau suka soro ang es normally borong samathang boni kokno negligence ro nai obviously officially tongkhana party bo MDC sarathang alada party montri suka soro sarathang ga alada party yang sarathangya party no juga ang beda beda kena musuhnya tumuno elakani ngai MDC bai montri milija tongkhang ge samu asik din leri tongnani kuno kogya korok nei sakta horong ni saktar mung jori tongkhang asik din leri tongnani kuno kogya abo ani wan tumu dena hambai au khamani ta khuktai bukuk song jeng borong menang koru press club ni president Joba Tirpra sar ni khuktai sing khai mankha belai no nangmani kok tini o am chai ningai khoroksa montri dei khoroksa MDC tongo heba montri le wai thamphana phai thangpai ja koru press club bai tamonang naya singei thangpai ja bini sak tharmung o kamini lukurok sak tharma bai o koru press club ni nahar mumbai o wai phang am chai ni kairam kami hindi DRPC kolini hindi dei Srikanto kami hindi dal bidal kauma kami tong o wai phang area o borok borni sak thar mumbai tini borok ni nahar mumbai koru press club nahar mumbai tini ani flonor nogui mano sen 2000 GCP sapai mani omna kitingi no haino hai angnor no update rui tongnai tini bongsu tora ha oi bo bang kete kurmani thayo sobi thangai man amna kaino khaboni ta khukte buksong norok salburmo ringai nai tongdi mukmu TV channel